Salut tout le monde les amis, comment allez-vous? Aujourd'hui je vais vous montrer un petit tutoriel pour découper vos bruitages, les importer sur iTunes pour les mettre sur iMovie. Donc voilà, c'est pas compliqué. Donc déjà rendez-vous sur GarageBand, qu'on a notre bruitage et en fait il faudra le découper déjà. Donc vous allez vous mettre à l'endroit, on va zoomer un peu, vous mettez au bon endroit et vous faites pomme T pour découper. Voilà. Ensuite vous mettez à la fin, vous refaites pomme T et vous supprimez les autres parties. Voilà, vous dézoomez, vous remettez votre bruitage au début, vous écoutez si c'est bien. Parfait. Ensuite vous allez dans l'option partage en haut, faites morceau vers iTunes, vous le renommez et vous n'oubliez pas de cocher la petite case en bas. Voilà, moi je vais l'appeler Bruh parce que c'est le nom du bruitage. Faites partager. Donc là il y a iTunes qui va s'ouvrir et on voit bien que le Bruh a été mis dans une playlist GarageBand sur iTunes. Voilà, déjà ça a marché. Je vais vous montrer qu'on peut aussi le mettre sur iMovie. Donc on ferme tout ça, on ouvre. Donc on voit bien que notre bruitage est là et on peut l'importer sans problème dans iMovie. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, laissez un petit like, abonnez-vous et on se dit à la prochaine. Ciao!